tetela katate panjo tumba. Ewana tetela vade ambo ya retrouver. Atela vana mboma. Anange so moyo hiyama timimbi yaka limiti nyeko efula wani watu langa ka emission walo sankuru onange nyu dudu ngombe anyosha moyo hiyama lanja utundu papa Mark Mukoi PDG Dox Dieka président d'Agri Lokoto Didier Kipupala dynamique la kasoche hila nyosha moyo ongeno hiyama nyu wani watu yila majemba ngombe malanja angelo la anache moyo ifula elo lambulongolo nange nyu elo hatoto la uya so kuto ala ke politique ate mukumada ate olamba ate onatibu elo tutoko chola wi watu wane walanga kalasa watu kuka wa dango di mosi doku to teketa desu hatu kemba tala ne shiche la maître Idriss Okenge ndeko expert lo décentralisation do de nyinu lo ta kombo konjisha so province ko yoyo lo ta décentralisation kile to sawulande yema hako na wita kambo ekondo cadre ka RCD kaki wanji Azarias Robert wa maître Azarias Robert wa lianyu excellence ndeko cadre ka parti ka kinde akaye to sawulande yema la kambo akona la ula oto ande yema la kambo parti ande RCD nyumbe yaka me hatoyo wa ukaka ta ukumaleko maître la ko shamo moyo ndo lo saka hema maître Dudu Mbaketami lo saka hema lo da sodambo yombisha da dimisa ola la anange suche walo sankuru ndo anawele lo lanja wangelo lo saka hema ndo moyo le atuche lo saka maître Idriss alange conseil nyala de télévision wi nyakende anange sura kajite ko expert lo décentralisation otokoto te lo tetela lewa ni watu ila lande ma confusion show a débat ambole ka osani fula ele wo décentralisation lo chenape et décentralisation ende Dudu atondoka di mi mbisha ele wo décentralisation pombaka di mi menya ye mauwa ko nakata yuko makalo décentralisation lo chinape elo ouais mindangelo ka kiso malo Congo indépendance waka voter constitution keta ka na constitution kalulu abu constitution kingo aka salida olongo swamelo wangelo munga lo keneketa vote fédéralisme mais constitution kingo hungi appliquer là so konjo ko maletini ka sonjo ngalo dictature dingo akiko pouvoir check angelo aka kikola nyawo totoi keneke tavate centralisation amuti mbitanga ne centralisation à outrance pouvoir la nyawo toto neda njaka kangone wasali difukudi monti yone puis kashi kana la jalo kana la lo toto kone paka décision nja malokishasa kunga malokishasa ko henda kilomètre la italika kona kakatuka kitola kishasa la ngelo yo cité misho donc centre ka décision njonga Italie polo chonje évolue ndo hakata yo komakala ata mbaka yo ngakala Sun City vonjo kana la makayo tomba katada wa fédéraliste la wa unitariste ko finalement vonjo tana vote paka olongo swamelo wangelo mungalo kenekita sovate décentralisation eko ukahanyamelo wa akoki walo tini dangelo che dele tika ngelo kaso RDC tindangelo dita so choate entité territoriale décentralisée le constitution ka kiso entité territoriale décentralisée dans l'article 3 et ko kenekita sovate ville kenekita so choate commune la secteur kana chefferie wasombe ta so choate entité territoriale décentralisée là so wambolongo solada province, quelle est entité politique, la entité qui n'a eu timidité administrative, n'a qu'à l'ongelo, au yango wa tondo wa décentralisation, et koda soukanya wane wa lombo langelo, la atuane wele liti wana lombo ama, wane atuane wa lombo ama. O sombele au yango wa tondo, ko yango wa hindi kona, dat saladangelo achu chalatondo. Ungene wa gouverneur yaso aya, paka élection a haoyo ngato nommé. Ndona ka tambuko malo élection 8 souvate locale communale et municipale qui te kanga iwanji walo a secteur pa kambeta l'élection va oto wa yongala
organe délibérant wa ki okoko ya assemblée ya ya chiche yele ayo contrôler ka chef ou ka secteur le niveau ka ville ayo contrôler ka maire la maire a hoto mi molendo akishasa kone nyominye chef de secteur kingo bu hunga nga la so décentralisation hakomelo ka hanyelo wa kukiangu lo niveau ka tu ana uchimi asomek choka polo lo niveau ka falanga likunji ungene asoita société décentralisation financière katondo eko dawambusha akuki le a province ndo entité territoriale décentralisée secteur ville et la commune davo munga la wa impôt la taxe ya wa mikanda wa voix même naka wembo kashia kiso vombita kone mukanda wa kaka et le weta le français on impôt personnel wa taxe vélo exactement bon taxe vélo peut-être constitution la lembe hauchi katenya ka pa oswa lo même mais mukanda wa kakungu weta on impôt personnel oso le niveau ka wa secteur we ko la droit ka vo futi donc falanga yo toka pa kamalo olongo swamelo wakiwo voix même à ce niveau ka hende ka décentralisation financière et koda keneke ta oka ki on restriction la constitution la lembe wangelo vombita qu'on est retenu à la source ongene wa keneke ta société DGRAD kana DGI unyawe wolo sankuru par exemple wana humba Kongola falanga njo yenda na la DGI la wa DGRAD eko province mba humba Kongola kona kandambo Kongola falanga njo che la tondo kande njitoma ya la Kinshasa konde ta nyisha 40% yande wikomboka donc yande munga fonctionner la mende ko la wa institution eko la wa wiche o hande ko atuakamba lutumuloko la sokola milenjo ngone oko sankuru 40% ka sankuru we mbedinya la 40% kana kaloka tanga osano shondo okema kasanga katanga par exemple ndeko mobiliser 1 million ko sankuru ko mobiliser kana toté 100 000 kito ko sa 40% ka 100 000 la 40% ka 1 million si écart hakoke bakaba yo saka mesure conservatoire kono au lieu ka munga la retenue à 40% ta yo falanga change ya Kinshasa konjo sala keneke ta sone rétrocession konjo wakaloyeka selon population selon donc d'autres lutumunga hone injuste naka par exemple Sankuru mobiliser ka imachiche konde ko la population ifulande kaka na katanga wa usha madikuta il y a 10 000 la population et puis ngoka sato kalo décentralisation financière ko keneke ta sobate caisse nationale de péréquation nyako ke wanja ngelo ata a-t-il pas qu'à caisse nationale de péréquation munga opérationnelle caisse nationale de péréquation et quoi pas kada équilibré développement mbeka munga par exemple le Sankuru kana la hola kina leko cité Sankuru dikambeko province ka kiso ko nengo développement écolo Congo par rapport à la Katangalo par rapport à la capacité de mobilisation ka ressources ko caisse nationale ka décentralisation ayota te bon ouais lele la falanga imachiche lo mikanda ye wa impôt akiye lambena projet ka kiye tayuko sha autant mais nakashoko sha lokama kete katangandele mais ko la capacité ka mobiliser fulata wosha par exemple dikumi da sala équilibre wa développement la solidarité du Cameroun auto province qui nambe ka bénéficier la falanga yo produisait province qui na osokita one solidarité ndolo china pe nga somba ko mami bita décentralisation ko ukahanelo wa koki koko ondo ta yo komo wa yo mimbola la oda te fula we ko sala confusion avo bita ko ne décentralisation et koko data ne lo dangelo le konjai tanga komalao maître union ne wesone di maye ta la province anange so akino la province la wa kawoling est-ce que shuga ngena dawa kiko humba décentralisation la konjala ngolo Sankuru la ke iko ngaso pumbaka shungi ngena mais ngo to ikena mina sushite haka yachi le Sankuru est-ce que shotambo tire profit shote ko ngena la akokiwa to ko konja yango lo décentralisation yango leso metembele payful le Sankuru pumbaka dimite keta imala so la mele décentralisation de chaque par exemple d'acho munga la keneke ta société régie financière et ko Sankuru ko la régie financière kandi mais dégère ça mais est-ce que mobilisation eko salema ou huakuka est-ce que projet yeko salema davo tola uja chala tono da uja mbide chalolo est-ce que nya produise okomaka comme est-ce que nya produise okomaka
oso mbele wane walombo la Sankuru la to akina tche di kambo décentralisation oblige kando favoriser kada ato olongo swamelo watu tche etaone wa association oyadi ya wa jeune oyadi ya wa mama oyadi ya la kina tche va pour participer le gouvernance. Donc il y a gouvernance qui est associée gouvernance participative. Quand on a élaboré un budget pour mimbola coucher la population est nula ne besoin kanyuna. Parce que tomber ta vote budget participatif. Nga sombe inde kola kasola sanku wa nga sombe naso. Est-ce que tu es content budget là ou kia ou abenda na benda? Nga sombe naso. Enda nga so parce que le sanku est tana d'ici ouais kalora lo kongo ni dikumilo kongo wanji dudu wae nada sanku hongi la jeunesse et les dynamiques ko shinye asetomba ko nyungane oko hale dimi wolo tata kombo ya tumbe ki fula medikambo ko na nako to ambotomba paka ndeto ya alignate dimilo kongo wakapanda dimilo kongo washisha jende koko lanja woto novombe yakone jeunesse mbadi ya uji konaka jeunesse ambota te dimila mboto ya lamboto ya tolono ngo paka lo kongo utone tel kete unyongo wa mbodaka jeunesse kakiye aya pa kutungu lele d'ailleurs ndipo mbaka tika di hole konde tike wa jeune ndembo diriger mais unyonso osombai mbatonja datane shobula hatoyele vision ya to kana idéologie ngas paka lo ngo vie kami na kumanika so kalongelo mbata mindo mba kokome midi mite pour mbaka wa jeune yaso mbosa prise de conscience pour mbaka wa association wa jeune tomba davo ngaone kana utonambo ta dikambone tel naka dikambodingo bula oyango wakinde buda mbidi ya ojadat mela développement ko shombotone bu e halane we mindalo wangelo kina ya dimila ko la woyika mengola e malo wangelo kasuchelo lo a province chialo yalo ngelo kasulambu kumaka me we minda hura kina jeunesse la société civile mbatola uja chatundu vombele contre pour dikambu politique nde ko la wa viser ya nde ko la objectif ane la tukanyita kinde kina nde hakania développement vraiment ou wa humba nde ko kanya paka élection waya dikambu ko na la kaso paka chi élection kete ya he au sommet et ko dikambu da wolo da shominda naka jeunesse hoshi conscience kete utachika paka lokong Kaol Saka la kalongo dile ñu maître Idriss Okenge eko cadre kalu RCD ndame eko expert lo décentralisation ndo nyamboka keneki ile wo décentralisation ndo uhumba akona wa décentralisation kola kaso falanga ya tumba he ya malendo to yo compte kakona ndo le kombele le sombe usanu boa batandi avant ka shobo soletini ka hinde nani maître unya lo télévision décentralisation amboté la balkanisation au sombata décentralisation égale balkanisation débat d'amamba le Congo est-ce que quand hato comprendre notion au cas décentralisation atomba décentralisation datanelo dangelo so eko wanewe tawovati utoya bule ngo kambite population ngene kanga la kaso njaka utomochi la politique dimi hato takombo ya tola na ambokoma discours da ya bu cheketane bitana ngelo bu alikundi nyanga paka cheketa moti ya di hanjo damboki ya tu omone he wane wanga tu vei makene he wane wambo yangane he nyonga yoye ngane ba la hole choso discours we ko sonje woma on est wa vendeur de la peur ko wonyawele population nda melinde ko population embe ka bitaka vate naka tu we ko lo ivoke malalumba kete wambo mena paka uyangu ko la pinju kanga hawulangi eneko atuambe moko violence ya mbotate oso vendeur de la paix ou ha ko to imbata atone et décentralisation balkanisation dimoso chila ane dimite akoki asowenyone et province ville commune la secteur we ko la akoki avon tola ngelo ya voix même chato balkanisation ke ko la balkanisation mbutate hale kana to we ko mbo lo mumba mbakatate la wiwa balkanisation a son bakanda dénoncer ka choma konje indépendance do mumbate Belgique et ko nanga balkanisé ngelo région motiwele la putu eta voite les Balkans akiko wakiko Yougoslavie la tondo chiejeja konjonga
sur base ka facteur ifulemi hato ukambitala ne ko vanjo kahana ya tongelo fula aya elokene Monténégro elokene République tchèque elokene Croatie donc ngelo ambate tongelo fula sombe taone balkanisation donc ça ka allusion la ngelo kakana ko Balkan lo mumbate Belgique ko nanga balkaniser ngelo dikambo shoma lo Congo indépendance ko Belgique ndeko ngena na nyumbe yaka wa hakande tela mele enjeu akiki fula la wa mine ya lokatanga konde sala sécession lokatanga katanga te dimela ya République du Katanga ko Belgique ko financer nyumbe yaka mulopo la kananga konde créer nda auto empire andele ngongelo kikina akalongo so makanda bo sala uhako to la kisangani uhako to lo njalo wanjilo kwenkandi osombele mbaki ko balkanisation ko chinye balkanisation ayabu à l'ordre du jour nyako ke Martin Fayulu a critiqué Wanji Ruberwa atendambo via lote wa décentralisation ko konde Ruberwa décentralisation tate elo que neta enoni di kumile sato wambo auto décentralisation akatate le 2006 la makaba promulguer constitution okene konde ambo ya lo tete ka décentralisation paka ngondo le 2017 2016 cho comme le 2017 ko hombite enoni ngana mondo sa wa ministre ngana ye yaso yako ambo via le gouvernement ndaki ko tondo vice-président kangelo kene chargé ka sécurité konde ha balkaniser ngelo shinjo yaki walo 1+4 ngelo ki ko bongelanya ko paka shinya nda ya ministre premier ministre atondo kande vice premier ministre atondo kande ndo président de la république konde njanjo tate balkanisation bu Martin Fayulu taka utone nakande continuer la cité le kombo ndo wakanda tate cité qui était chumbe yakambo tola atondo kato shushi konde to expliquer le to shushi ko voto ushakanga keneko ke 10 000 la propos yakanda donc ate balkanisation et bu kakaten bu okahanelo wangelo bu ndo ko ha atoye ko menalo Congo wa telo décentralisation nyaka eko kwengo kimochikelo koko ato amochimba balanga o favoriser dawo chetenyi kakete atamuchwa wa chetenyi kakete amboka da analyse vele la ndonga sombata to bu ndoko de tini kakete ouais mais ndala chinye l'école décret qui premier ministre dasalada loja aya ville la commune est Nyei ko bundo kake ko ka cité commune ka Chapembe donc loja ya ville décret de quoi déjà décret de quoi dit ko ka Kenya décret de ko o hombite naka ase loja tout est chaud à ressortissant à l'Osancourt hato lombione vu les kingongo opérationnel ayoto ça l'étonne doko le Mumba ville éco ville doit créer déjà quand ambende ko vraiment une grande partie à reconstruire ko naka choix même hato lombe hato salé wulu da ville kingomonga concrétiser to ko décentralisation a oui ande wolo lo voice nakanya ville ou avantage oui ko da développement tchala tondo donc peuple qui monti o we so no ase sankuru ko tambe malo non nyoto longo sole awi wa lo jaya le ville ngane e bonne tambola ngambato ndoko dikambolo mikanda polo ka ki lo je ko déjà ville akiko décret vont to ko ça décret tondo bonyo ça décret diki la sur séance d'abord tout ma tout ça la enquête a wiche ko polo chibalanjo lève sur séance kingo donc polo union juridiquement lo je ko ville et wonya lo constitution bitaka la mele naka ville ambo créer mele ambo salima la mele les chefs liés ka territoire pour mbakanja déplacer donc territoire akaloja donc au niveau de pour mbakanja déplacer mimo malango ko maire mungalo la ville la commune yande Nyei ka Chapembe tumuye ko fula ko ato ko tabunda de tumuye ko tonga ko bambo kaka lo shilo mochi o se politique kala kaso ndate kata da uyaso kenda so hato chuleso la somba homba ma shombe yone we ko to kisa uha kwa to kisa one he shote ko asengane bwambe dimilambe teta haka makote limite lo RDC a hole fula wayo kato wana ko vate assez Kabila kene assez tribu kene assez tribu kene mais chaque tribu otoi te ko tribu ka ko otoi mais te ko ndo chana la ça we kenya da problème ke ko la wambo to ja lolo wete da ha chocho chala tondo atombita kone sankure ko enclavé mais enclavement wa tondo et ko enclavement wa lote
pour qu'il le français voit enclavement mental. Et enclavement mental, tant que ça dure et qu'on profite. Qui était beau pour pas qu'il y a des enclavés malot aussi que bon discours yoko ya momo ya yo elo kenengane ba homba wa jeunesse ya so njela ahone we usilene we usidibele we use malene oso ba homba so chi wambena jeune ambo ya la na mbo tate he apala mbele mende he aposho kitondo he mukumadi he ngane aha sho teketaka paka datu to tekete wa ide ndoko lo sila kata manifester onelo jawato jende ville kaki manifestation te soutenir soutenir autonome he vang puto daka ngane he vang puto sala ngane est-ce que le chilo mo chitamo teketaka wa ide aso kushino ngosola kona kato jeune ta humba mbita uyaso we kono ngama paka lo kongo buto kina lo kongo butone da wa kerele ita suva te kerele ya wa sexe des anges ita utachikana paka lo kongo dudu lo sakahe ya male maître Idriss Okenge nyamboyela toto ko cha debane naka manifestation ko ne buwato lo jaya le ville olembe déjà we kolanya droit da kisodos noko waka chone one no awia so ambulile ka to fukutanye fula parce que la ma to langa bija ville maire ki mo cha we ala konjo olemu administrateur ayo chokoto yala le kelo kine ko olemu mairie ayo yala la to ayo kamba elemu ambo to tolo sankuru e fula et puis wayo yangada sur le plan territorial qu'on a infrastructure donc dans Godalongelo Amboka dans niveau ka ville. OK. On se maître Dimlamboka appuyer ndo pas chose à la promotion ko mimos. Maître wakachwa te cadre ka le RCD ta chalo ko melo ke monsieur aso le ko nangambe ya est-ce que RCD ko existe lo sankuru? RCD eko wembe yakada RCD la candidatate ambu poneka pour le signer bonne gouvernance. Wanja Sola Makandonge candidat président de la République le 2006 akikola cheketa moitié ta va tes slogan il est pour le cas qui est écopaka d'actualité on est la justice élève une nation. Là élection en Bochila période électorale en bêta c'est vrai qu'à partir fula naka nyubulo pouvoir njonga koko dema usano koko ambolala koko limla mko confirmer da RCD keko lo sankuru ndolo wojawo tondo et comme mette keneka tayone atoyeko menoko ne bubu parce que apparemment RCD je vous rappelle ndo wane walango ne wayo elo jeunesse ya RCD kana ndola uyakina aholewe ko ondo kana discours mbambo mankeka nda hanyola ngeteke talote RCD on ne sait pas je vous rappelle ka excellence Azarias le 2006 on doit akatombe lo sankuru si je ne m'abuse kana deuxième na troisième wo jawa hende wa hende lo sankuru lo kongo wa wanji wangelo wo tumbi ohelo wanja so akiko wo jawa hende ndolo ngelo ko tondo su 32 akatombe troisième akiko sixième oui sixième ko d'ailleurs lo sankuru je me rappelle ndo na ngemila shami umbucha amila shami moyo le ndo ami no se sankuru Joseph Olenga koy ndaka wole kende tale alors ka tomba ka RCD nja retiré ka complètement malo ko lo sankuru ko ya bu est-ce que ato alimentaire wanaomba totote don RCD kombele buka na parti mambo kanu wanji mambo sa décision toto wanji wata mambo sa décision ndande retirer RCD malo sankuru ndoko dudu RCD ko lo sankuru ndo polo signé te ko la wa takasale congrès ki mocha teteja te ko la wa correspondant ya kisolengo wato funde mikanda ndo l'élection wichila ne taka aligné wa candidat lo sankuru ba candidat wa kiko mais peut-être atefula hawole kemena atunjonga ka aveuglé la wuya kaswa et aselene alors que te ko dimi mbojaka mifula alors que te ko tribu otoy okimweda dimi nyomoka wala yemalo kongo dami nda osombalanya wane walangone waje data nelola saso wembe kada atwango chelu shilo mo tu vois même wayo vodikambo we mbitone toko chez exemple par hasard 10 000 ko we ose katako 10 000 ko ose loja hakoki mania nga dikambo 10 000 ko loko tala loja dikambo la lojambe ya mi ma territoire ifulu ko bambo yo comment on est bon tambo chanya nde ose katako kanu se dibele tambo chika la loja otongo ayo continuer la division à te bou cho cha se loja mete me hedimi ose olemba kuwe ose nambelo kondo chumbe ko tambo cholo lemba ko bate he bu kanga bisu cha so lemba
he dimo so toto we ose mongolema konyambo kakitona konambo cholo mongolema lengo kuntu tate bu tekolo mongolema village oto ime shobo tema otoi kolena toto kome kondambo tambo ambo divisa bo tema tate o sho aso tema mama kene koto koma le kone budi mikele non no shewaka yao wa malodi wala koto koma lengo koyo tate hedi mamu chikela di même ko ayo chikala to awenja divise we même tambo vo ça c'est très o somba homba wa jeune aso mbija lote do di mimbe yaka anange so ifula wa jeune wa juriste okonyungane la to akina wa expert ekina wele mbe yaka wa réalité so che ko mbita kone nakadimi hasa di division ayo mole ko iwayo ka ko wanewelela wa utoto wanewelela wa monjangando wanewelela wa yoka wanewelela adata so ele tadimula wa mitutu la kalo lo wa ikela lene la kole ayiwole la dibele la wa yenga ayiwole naka be konde we lo division naka be konde we meme one diminde oso politique ka égoïsme somba humba shuchika oso ambu yaka tuifula la ngelo ekolote kao wala menya mtika minute yende maître ta tchalkomelo ke mission action. Est-ce qu'on peut espérer voir l'RCD au Sankuru actif parce que union sera très très compliqué sincèrement là sur l'ambuka loleto jeunesse ya RCD le Sankuru c'est un parti politique ka katatea wa nwambo ya lo Kongo na Jaminjo lo vo wambo tumba panju chanana. Hello. Espoir weko ndo la structure qui n'a ya tayecho ya yunga installé très rapidement et ondo teko kunga pa instruction ikina wa umale wanji Azaria Serube wa maniwa dasho installé la structure qui n'a wa jeunesse mais RCD comme parti politique et quoi existait déjà la Luja ndo animateur andeweko ya dia lo Sambu ou ya di la dibele ndo la kole teko la information ya mena mais peut-être la structure choyele ya homba encadrer ka ba jeune lo awo sawo taswaso e lo wa lo shilo mo chiko shuto koto chikone ahapa ka mukumadi ahapa ka we oto hasite lo kombola mukumadi ketoko uko huki dimena yuko usongo wa tawane lokitanya to titelene onekele ngane bu oso hato tole chala tundu kote ko la professeur to ohenda la kalangi masone di kamudikina wa menda wa université publique la kasolo Sankuru et quoi université samalo mais le kisha sala na sur la pression démographique donc à towe ki fula université publique ondo e ko paka kana e ko compter e fula keso la kaso kana e fula hakoke mais ndoko professeur keleko ohombite on est ndoko professeur wa clôturer académique aho kana professeur mais dimi le konjambole fula wa jeune yaso pombaka shomimo Sankuru te male Sankuru te mailote wa développement angelo kaso to chiki nakateko sa wala wa développement ta jaka kombo ya to ango buwa Zambi ango hakoke décidone elo tona yo votona yo selanga na ango buwa Zambi pombaka shwame memala ko shombo to hambitone dimla mo heko ya Sankuru paka ngane bu wane wa kanyo ko dimi wa réfléchiso ko dimi pombaka vo memala ndo pombaka association Salema da Sankuru chocha to ka o maître ndo tinachera utu ala kaluhumba eta ukenaka lusaki fula dudu wembe akada leko disponible nakada wiwa Sankuru da wiwa woja wotondo mais jekole kola Sankuru 10,000 ko disponible anju kahanya to kanyi ko hanju kahanya ngelo lato anju kahanya to kanyi la shombeya to langelo chala tondo dasho to ko chika mbadeka hewa kada kutulene kushumbitone hemboka kene wa mudihula hemboka kene wa mbusala ngane he politique kene wa mbusala ngane kana tambuko kanga seke d'avion Sankuru we chole ko yelo kene kana chala luja aller retour ndeka ticket da chala pudu biye ko le ko shinga wo lo ko to nyos est-ce que wa homme politique akwa to songanyaso vobu on a commerçant le Sankuru chiki Sankuru ambo aya totongo tutu. Ouais, ça c'est vrai. A commerçant le Sankuru chiki Sankuru aya totongo. Tolenya to angu. Tolenya to angu la hato site kombo yawo mais to alenya. Vomba to konya. Vomba homba so nenya. Mbisha respect la mêlée assez politique naka wambo ya paka njoto kahanya kete hatoto wa itao. Ndomba la kikina ta kombo yawo la. Eko mise en garde. Malewa jeunesse consciente ka le Sankuru one. Tolenya wa commerçant dikambo vo beko tolangelo chala tundu
assez politique on va pas te diviser nya ena élection ya suke kana lo 2020 na so ba te na ka wa kona to ya wambo tomba cha tondo bu mbala kene en tout cas 0 mort pour des raisons ya yone be usilene hatuko kimbeta auto ka o mettre on doit espérer dans le 2023 et RCD ayo to se ga o kunjanga siège kimochi rande mbala kene pa ka nyumbi jawolo vraiment ça j'insiste parti amboshisho alors que show taka kosa metenika ukele RCD ta kiko itinika uke so taka waileka wa libérateur chaka komela ndi undo la nonyako kama malangelo le contexte kingo mais wonyone on est parti politique we menaka kambwa yande paka nyubija wolo ndolo communication ndolo kambo kiambe osahale somba nyo shamiko kai ma constant basa so shwane wanyenda ukakona fonctionner kama lo saki fula dudu lo ho ambo yota dakoso lo te wa la to kunya la konya le wanji ndolo wa structure kina che yalo parti ka kiso ndo lamboka la kosha Lusaka heyama da RCD Pumbaka nyomo et quoi déjà mais Pumbaka nyomo ngato ifula lo sankuru mais da wa idée la RCD et quoi wa idée wa dimena bu wa idée on est divisé pour mieux régner wa idée on est au selene c'est bu wa idée wa RCD quoi wa idée wa la justice élève une nation wa idée wa RCD quoi bonne gouvernance wa idée wa RCD quoi jeunesse ou qu'on a mandenja au sens charge nda même sur le plan économique sur le plan politique sur le plan social pour idée wa di benawe ko da kimanya da tola sankuru la tunu tolo chanelo wa idée Tao, le Sakahe moi je pense le jour qu'il a eu chance là pour mener l'autorité morale à RCD de mito poser anga dimbula de mito sankura ka ko salé je pense à ya la dimena hiyama message wa ki echali ananyo asi sankuru chewa ne wa kuyela unyone le saka la cha wanji rube wa le saka hiyama on hambishande di kimoda di mimbe tale émission wa ki yo nende ko yela ka dimeni fula le saka kanga mbende hoko tetela me ndeko yelaka ndolo radio ndola ne en tout cas olimu wasala ye ko olimu wa mamba da contribuer da sankuru chochato la ko cha Lusaka ko la chateau waneche utuidi Lusaka ndola lombe di manyelo na ko tomochi ondo nga blessé ondo nga la tema kunya one la ka chingane ko di mimbe yakada lo mbando lo tema wa kiminda da di mi ha tekechi doto melo tekechi pa kalote wa sanku membala kikina na kambole kakata wa taka komo dikambo hauke woma da mbija uhanjuelo lumbuka ko kushoto wa ukawoma ukimwela uta vombitaka yuelo mochone welo chulami hoki sonyi ko dimile na njoka sonyi njokongolo nongo bu donc là cha wa jeune che alu sankuru wane wambe yandu wane hawombe moyo la nundu daso che wele la njangelo la wa moyo ndo wato soutenir lo politique kingo kambija wa ladi la mbela wa idée ya développement ahapaka wa idée ya panjola ngelo ambija di hanjolo ngelo tambo heko mboka sonyi mbola manja kanyambo chokanga lo mission we mindalo angelo kina wa jeune we ko organiser ko la kaso bu paka tekota continue ko chamu butu ata nweka tokombe ndoko pour maka changer chombe ya développement daso alangaso réellement le sanko le Sakahiyama ingénieur fia onera ki kolo technique le sakefula je pense tayo humana lubingulo la nyu la invité kinando chaque fois tayo konja ka mettre la chonja ka ima débat hoko to sala ka shochela ne da shombia wakona wa show sala la kalongo di elo maître Idriss Okenge ndeko cadre kalo RCD ndo eko expert lo décentralisation on a gagné la a décentralisation bukimende la nyana ka kwa dimbula yangana ndi yakawe yange dudu longombe wayo huma na ndi kwemba yo sawulande lusaka heyama dudu lusaka heyama ndo ta usala cheda shotete mal la uho akamba ele da sankucho tatundo ndo weko parmi ato akamata kite pumbaka vokolenya ne dawe ko kama dimi lusaka heyama aya lo bingulo yo lusaka heyama lusaka fo Sabulu bakama okedila mboko mokijaza kova tona kanga dembo we ogo nungambo tomba atetela jola mahakabulo mumba tetela katate panjo tumba era na tetela